Mae'r gerdd yma wedi cael ei sgrifennu mewn ferlib mesur hydd. Fe allai sgrifennu barddoniaeth arall yn rwydd. Wastad yn gweud bod ti Picasso, he could paint properly, he just chose to paint like this. Wel, fi'n gallu ysgrifennu odl a metr, dim problem. Fel na dechreuais i, fel na ges i'n ysgu. Fel ni oedd barddoniaeth amser hynny, wrth gwrs. Ond mae'r gerdd yma mewn mesur, dwi'n cofio rhywun yn gweithio fi blynyddoedd maith yn ôl, mae'ch barddoniaeth chi'n disgwyl fel list siopa. A wedi glywes i rhywun arall yn gweud, mae mesur wingi-wanga yw hwn, right? Ond mae'n siwto fi, rhythm barddoniaeth, rhythm siarad. Mae'r llinellau yn fyr gyda fi wastad. A chyma nawr, bod dim coma ar ddiwedd brawddeg, dim ots o beth i hynny, mae yna gap naturiol yn digwydd yna, a dyna pam wy'n rhoi nhw y geiriau yn y ffordd na. Mae pob darn o farddoniaeth yn bos i ryw fath, neu yn, be wydau nawr, yn ddirgelwch. Fe ddyle darn o farddoniaeth da cael ei ddeall ar un lefel straight away. A wedyn, fel chi'n mynd ymlaen, chi'n darganfod mwy yno fe. Fi'n licio, pan fyddai'n sgrifennu, wy'n sgrifennu Saesneg hefyd, a pan fyddai'n sgrifennu yn Saesneg, fi'n dod i odl yn aml iawn o fe. Fi'n cwto'r odl, bod rhaid i rywun darllen y byti 4 gwaith, er mwyn gweld bod odl yno fe. Fi'n licio goferi, fi'n licio gwneud i llun, goferi o'r term technicol, medden wrtho fi. Chi'n gwneud i'r llinell fynd fel na, a chi'n cwpla dim yn fyna. Ond mae yna spes o ryw fath na, a wedyn chi'n mynd mlaen i'r nesa. A os ydy bardd yn gwneud hwnna, mae bardd iawn yn ei wneud am reswm arbennig, na just rhoi geiriau stuck yn ei gilydd, ond bod nhw wedi wneud am ryw reswm penodol i chi feddwl am y peth. Chael bywyd, a full stop ar ei ole fan'na, na fe. O pam ten. Achos y môr maen nhw'n gweud yw'r man lle oedd bywyd i gyd wedi dechrau. Tardlo'r dechreuad. HGAU bysgod yn dawnsio'n loiwn yn y dymderoedd. Chi wedi gweld ffilm fel rhywbeth gan... Allai mae gwylio pethach fel Life a Life on Earth gan David Attenborough. Achos mae'n siwr... chi'n meddwl, mae'r harddwch chi'n gyd yn mynd i ddiflannu. Chi'n meddyliwch nawr yn pysgod. Maen nhw'n heigia ohonyn nhw, right? A fel maen nhw gyd yn symud. A fe'r un peth gyda dridw un yn nos cyn bod nhw'n mynd i gysgu. Cyn bod nhw'n ynythu. Maen nhw'n symud trwy'r awyr neu fraen. Siw maen nhw'n gwybod fel i fynd. Mae gyda nhw redda fe. Ti hwnt o gall o clefer, si ti hwnt i'n dealltwriaeth ni. Maen nhw'n gweich, bod moths yn gallu gweld y trafaiad, maen nhw'n gallu gweld lot o bethau allwn ni ddim weld, a ni'n meddwl, dim ond moth i hwnna, laddwn ni fe. Ond wedyn, mae'r haen yn symud yn y dŵr, maen nhw'n dawnsio, mae yna lawenydd mewn creu, a maen nhw'n lluosogi yn y llu. Mae Duw yn gweud yn Genesis, go forth and multiply, meddwl fe, a dyna wrth gwrs beth ddigwyddodd. A pe bydda anifeiliad yn cael llwnydd, byddwn nhw'n dalen. Ac yna, fe ddaeth yr olew. A mae olew yn cael ei garto fan hyn i fan draw dros y byd, a mae'n achosi ryfeloedd a phroblemau a llygredd di-ddiwedd yma beth. Right? Fe ddaeth yr olew. Right? Ac yna, space, fe ddaeth yr olew. A ni'n meddwl bod ni mor glefer yn dyn ni wedi darganfod y stwff yma. Tagodd ffyn hwnna i'r dyfroedd. Chi'n cofio yna rhywun fawr wedi mynd i lawr yn Alaska a ddifawodd bail o fywyd gwyllt yn fyna. A mae'r dyn ar y lan, ni'n licio twli cerig i'r môr i ni, mae'r dyn ar y lan yn taflu darnau o'i ddychymig. Mae dyn yn meddwl, beth allai wneud nawr â hwn? Faint o arian gai o hwn? Faint o elw gai o hwn? A mae ddychymig yn llygredig, achos fel na i ni, we're all harmed. Every one of us is not right. A ni'n taflu'r pethach yma i'r môr, right? A dyma'r pethach, mae list wedyn o'r pethach chi'n gweld. Cymwch chi'n meddwl, dwi'n botel fach dy fi, mae'n mynd i wneud dim gwaniaeth. Ond wrth gwrs mae yna, diwe. Mae boteli gweigion, pop a gwenwyn. Pop a gwenwyn. Achos maen nhw'n darganfod pethach yn y môr, mae llongen twli nhw dros yr ochr, maen nhw'n berglus, right? Yn siglo. A chi'n meddwl am y siglo, mae fe neis, a mae'r gwenwyn mewn siglo hefyd, right? Uranium. Achos maen nhw wedi bod yn gwato uranium i lawr yn ymderoedd y môr. Yn hydd dan y genlli. Yn clician angau. Chi wedi clywed Geiger counter eriod, right? Mae'n mynd clic, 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 clic. A os yna radiation o gwmpas, mae'n mynd clic, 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 clic. Mae'n mynd yn uwch ac yn uwch drwy'r amser, i lawr y canrifoedd. I ni yn twli'r stwff yma bant. Ond mae'n plant ni, a'n wyrion ni, a'n gorwyrion ni mynd i gliro'r mes lan, os bydden nhw byw, wrth gwrs. Mae Einstein yn gweud, if the Third World War is ever fought, the Fourth World War would be fought with sticks and stones. Y
dynion. A dyma sy'n dristchel fe. Mae'r byd creiad hyfryd mae wedi cael ei wneud, gan Dduw, fi'n Gristion. A mae Dduw sydd wedi creu'r cyfan, a dynion yn gorfoleddu y marwolaeth y môr. A meddwl am y pysgod mae gych, mae nhw'n gweud, glwn ni quotas llai o pysgod i fe, geit Sbaen, ddim pysgota am bit ni. Ond dyw hwnna ddim yn sort o'r broblem mas, nag yw e. Mae rhaid i ni edrych ar y greadigaeth yma, i ni'n stiwardiad, na gen i si bia ddi, na gen i si bia ar peth i gyd, i ni'n paso fe mlaen, i'n plant ni, ac i'n wyrio ni. Ac oherwydd hynny, mae rhaid ni fod yn ofalus gyda ge. Fel o'n i'n gweithio chi, mesur fer libr, eitha rhwydd, cloi'n ysgrifennu fe, dwi'n gweithio chi, achos fi fel eboles yn ysgrifennu fe. Ond wy'n gobeithio bod fi wedi dal y teimlad, a'r tristwch mewn grynes sy'n mewn o fi pan i fi'n meddwl am beth mae dynon yn neud i'r byd, am faint o fes sydd yn y cread yma.